ឬរឿងរបស់លោកទុំណូបាទមេកយខេត្តប្រសិទ្ធនោះធំក្លិនអត់ស្រួលអីយ៉ាមកចេះបានគាត់ធំក្លិនមិនស្រួលបាទអញ្ចឹងកាលពីនៅលោកយ៉ាក់ជូជាប្រធានកយនៅទីនោះចាស់គឺថាមិនសូវជាប្រមាណទេប៉ុន្តែក្រុមឈ្មួញបាននិយាយថាតាំងពីលោកទុំណូឡើងតំណែងថ្មីកាន់ជាមេកយខេត្តប្រសិទ្ធនោះគឺថាគាត់កាប់បាត់ណាបាត់មិនមកបាទគាត់បង្កើតចាក់ការិយាល័យអនាធិបតីបាទច្រើនកន្លែងហើយគាត់គៀបយកលុយតាមអំពើចិត្តគាត់បង្កើតឲ្យគ្នាគាត់មានលទ្ធភាពប្រមូលលុយបានច្រើនហើយអ្នករដ្ឋីនេះក្រៅពីបាក់ពួកគាត់គឺគាត់អត់បាក់សិតឲ្យទេបាទហើយម្យ៉ាងទៀតមានប្រពន្ធព័ត៌មានថាតំណែងដែលត្រូវបងពុតខ្ពស់ខ្ពស់បែរជាលោកទុំណូនឹងគាត់ឲ្យឈ្មោះបងតា30ទៅ 40% ទេបាទទុក 60% ចែកគ្នាជាមួយឈ្មោះបាទបាទក្នុងការយកថវិកាចែកគ្នាដាក់កប៉ាល់បាទបាទអញ្ចឹងក្រុមឈ្មោះក៏ចំណេញក្រុមលោកកយក៏ចំណេញប៉ុន្តែអ្នកដែលខាតគឺរត់យើងបាទយើងបានចំណូលគុណទៀតបាទបាទនេះហើយគេមានការរិះគន់ថាលោកទុំណូកំពុងតែជិះសេះលេងដៃបាទដោយសារបណ្ដាច់បណ្ដោយឲ្យក្រុមឈ្មោះទុច្ចរិតធ្វើអ្វីៗតាមអំពើចិត្តអញ្ចឹងហើយបានគាត់សំណូមពរទៅដល់លោករដ្ឋមន្ត្រីអូនពាន់នីរតក៏ដូចជាលោកគុណញឹមដែលក្នុងនាមលោកជាអគ្គនាយកកយទូតប្រទេសបាទសូមលោកមើលទង្វើរបស់លោកទុំណូនេះផងបាទព្រោះថាគាត់ជិះសេះលេខដៃហើយគាត់ធ្វើបាបតែឈ្មោះណាដែលគេរកស៊ីសុចរិតបាទក្រុមឈ្មោះរកស៊ីសុចរិតនេះគឺថាពិបាកក្នុងការបំពេញបែបបទឯកសារណាបាទបំពេញបែបបទកម្រត្រូវប៉ុន្តែបើក្រុមឈ្មោះត្រូវគឺគាត់ពួកទុចរិតគឺឆាប់ត្រូវឆាប់ត្រូវណាបាទបាទនឹងហើយអញ្ចឹងបានក្រុមឈ្មោះទាំងដែលរកស៊ីស្របច្បាប់អ្នកបងពុនគ្រប់គ្រាន់នោះគាត់បានសំណូមពរថាសូមឲ្យលោកមេតាយល់យោគគេផងបាទគួរថាតែរឹតបន្តឹងក្រុមឈ្មោះទុច្ចរិតបានល្អបាទហើយមិនគួរណាមកចម្រាញ់តែលោកពួកគាត់ដែលបងពុនគ្រប់ទេសំខាន់លើលោករដ្ឋមន្ត្រីអូនពាន់នីរតបាទហើយក៏លំដាប់មកក្រោមទៀតនោះគឺលោកគុណញឹមបាទសូមលោកមេត្តាពិនិត្យផងបាទកុំចេះតែប្រដែប្រដោយឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំក្រោមរបស់លោកធ្វើអាណាធិបតេយ្យបាទលោកដឹងហើយកាលណាបកការអាណាធិបតេយ្យមានរឿងឯកើតឡើងយកខុសច្បាប់គឺកើនតំនឹងឡានកើនតំនឹងឡានគឺបំផ្លាញមួយទៀតគឺផ្លូវជាតិអញ្ចឹងមិនខុសវាអស់លោកបំផ្លាញជាតិដដែលដដែលហ្នឹងទី1អាហ្នឹងផ្លាញផ្លូវជាតិហ៎បាទទី2ចាប់ដើមបានលុយចូលកញ្ចប់តែសំខាន់បើយើងបោះឲ្យវិញទី1ដើម្បីបានលុយចូលកញ្ចប់ទី2បំផ្លាញពន្ធចូលជាតិមិនបានមកបំផ្លាញផ្លូវថ្នល់ជាតិត្រូវកសាងថែមទៀតគឺផ្លូវជាតិនេះឯងបាទគឺបំផ្លាញរហូតបាទអញ្ចឹងអស់លោកក្នុងនាមជាអ្នកដឹកនាំបាទក្នុងជារដ្ឋក្នុងនាមជារដ្ឋមន្ត្រីបាទដែលកាន់កាប់បាទផ្នែកខាងពន្ធកយនេះបាទសូមវិនិច្ឆ័យមើលស្ថាប័នរបស់លោកបន្តផងបាទបាទមិនមែនបញ្ជាទេបាទសំណូមពរពីអ្នកស្រុកបាទពីកំណត់របស់រាជនោះរាជបាននិយាយថាបើលោកទុំណូមេកយខេត្តប្រសិទ្ធនោះមិនធំក្លិនស្រួលនោះបានន័យថាមិនមានបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនោះក៏មិនមានរឿងបែកធ្លាយមកដែរបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលបែកធ្លាយមកនេះគឺរឿងកើតមកហើយហើយបាទហើយដដែលហើយក្នុងនោះក៏មានគេថាមន្ត្រីកយនៅក្នុងនោះដែលមិនបានផលប្រយោជន៍នោះក៏បែរទៅរាយការណ៍ឲ្យការពិតចាប់ដើមស្អុយចេញមកគឺបែកចេញពីនោះហើយក្លិនចុះក្លិនឡើងនោះចែកផលប្រយោជន៍ជាមិនត្រូវមិនស្មើនោះហើយបានបែកបាទមិនមែនធាននំចេះតែនិយាយមិនមែនយកតាមកំណត់របស់អ្នកស្រុកហ្នឹងយកមកនិយាយថាចេះតែវាយប្រហារគេទេបាទប៉ុន្តែរឿងហ្នឹងវាមានតែកហើយក៏របស់វាតេទៀងទៅមកបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់នោះបាទសូមឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំលើពិនិត្យឲ្យបានមែនតើកុំមើលឃើញផលប្រយោជន៍ចូលជាតិបានច្រើនហើយគឺថាអូបានច្រើនហើយលើសពីអត្រាដែលកំណត់ទុកហើយវាមិនអីទេណាបាទក៏ប៉ុន្តែអីគេចាំបើកោនឲ្យច្រើនទៅបៀវត្តដល់តាហ៊ានបៀវត្តរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូបៀវត្តរបស់ពេទ្យសល់លុយច្រើនរាប់លានដុល្លារទៀតនោះទៅទិញថ្នាំពេទ្យមកបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យរដ្ឋមានលទ្ធភាពបាទព្យាបាលសង្គ្រោះប្រជាពលរដ្ឋបានគេផលប្រយោជន៍បងប្អូនគឺមកមកអញ្ចឹងវាមកតាមលំដាប់របស់វាហើយប៉ុន្តែបើសិនជាអស់លោកបដោយឲ្យកូនចៅក្រោមរបស់លោកបាទបដោយដូចជាលោកទុំណូអញ្ចឹងធ្វើឲ្យស្រេចចិត្តដើរគៀងកហើយសរេតាមប៉ពួកទៀតហើយជាសេះឈ្មោះនេះបាទឈ្មោះនេះក៏បានបាទប្តឹងមកធានអស់ខ្ញុំដែរឲ្យជួយសបផ្សាយថារឿងហ្នឹងវាអញ្ចឹងខ្ញុំស្មោះត្រង់រកស៊ីបងពុនត្រឹមត្រូវហើយខុសអញ្ចឹងខុសចោះតម្រាំទៅសម្រួលឯកសារបានគឺ
khom tọc nó tơi bà đào được nè bà con là tha nẹt là bệnh kì chết cái con nó bị bàn lườn thấy là ha tại một con thảo dư con tay cho nó chân châu tại môi đại học lục và rõ một tay bàn và cao prap hay là nay nó làm tay mạc rào diệt ha miên cho nó chân châu lại nữa cho nó chân châu tại môi đại mạnh bà chân châu là môi dạng mạnh bà ấy bữa đó sai bữa chi mà có non châu thấy xem ra miền bắc nhà chắc con mình tư chắc có tháng dừng không tại ba non châu đấy bộ anh sao còn bên bài bọt hào ấy do mà đạp bấp còn học chồng mới thì còn mới ấy còn khỏi đi khỏi luôn chết từ hồn và nó bị băng quân trầm trầy có vận tải nó không nắng nó quay để con hộp quay hộp ấy giờ mỗi để băng quân mình trầm trầy là đồ anh ăn vô đó nhâm thơ mà phá hao vậy cho mơ nhâm thơ mà bà anh lúc anh đo lúc anh là bao nhiêu thì mơ này nát đó tới ba năm một bà nè đòn chân nè để smart tròn con như cầm nát vàng mày con như cầm nát thắp bật chìm bột lùi mày bà bật chìm bột lùi mày bà chân hai bàn riêng ao cầm nát mò dương tha sơ mò thì dây phong bà pro ba mình thì dây thế con nơi mình sắp đi bà tha ở vậy để con trong phơi trong bàn đôi khi con tay là tam chữ ba rồi từ tam anh bong phun trầm trầu từ con tay miên à cọc rụp lại cơn chân à một chút muôn khăn khâu thôi mà đã ta phải làm đọc tàu đi làm mùi còn đã là hồ đoàn mà phải làm tàu được sao giọt tàu ba mình chân mấy tốt tôi thì môi lúc mình trời coi bộ lối tiền nó bán bộ băng là hốt và băng là hốt chứ bắp dọc xe anh ta là cao bị bắp dọc xe anh ta bà nâng ngay dương rộng lập bì rừng lộp tung nô bằng tích chắc bà bì môn lộp tung nô có chia bật thiên xa khá khối khai bài lần bài lần đấy bà bài lần hai bần tay nơi bài lần nước cục quát nguyên rừng ảnh sẵn mình lo chắc này bà đòi xa quát nguyên cao bảo mô phun đòi bỏ quát thẹt cho bà đọc bê chân phụ ạ bắt bong chùm nô rọt chất bằng thân nặng nó đô quát bà đồ qua đêm đêm mấy bà xem là quạt ban một căn miếng phu mà sao là hết ba một căn po là o mình bà một căn được hai phần sen cứ chỉ po cột tật mình bà hay môn lục tung nó tránh nó ao châu nó cứ lục cân ly bà quạt ba châu thì vọt đọc về trước đặt lục tung nó đi châu tần bà đọc về trước bà kiên giấy tham mê coi pi ai lục giật du phong lục cân ly phong quạt tạm pi đạn lúc đôi biệt sĩ mình sơ quả má này cặp có cặp mình sơ quả má này và đã đọc về lục tôm nô là máu được thập sốt vô mình tên và cứ ta quạt kim cô cướp chụp nó chẳng chẳng nẹ rộp xí quạt bị bạn á bóng pinh ai cả xa cầm rõ trần và cả này đi hai bàn tha kết bàn rì côn tha bờ sân chỉ chung muôn đại bóng bôn mình cướp nó chlong cắt cứ tha xù bàn tay bờ chung muôn sợ chả đất đại bóng bôn cướp cứ xong cắt đi nước cứ bị bạc chẳng xong ai lục tung thì chả nào là vinh tham là hạt ấy bạn chung môi như vậy bạn đi và bà sân bà lục vừa bẩm bình cách ca tại ở lúc bạn trầm trâu chậm chưa tha chung môi kỳ bệnh như vậy đi mình chẳng lục thì rất và lúc tha khuôn ai là o hói nhận ra tình vậy thật ạc rõ thì khi mọc chưa và chẳng biết là khuôn ai rõ chủ bạch kế bếch bạn kia chê là sạch và thôi kỳ ba này dây đáy tha không mùi khai một khai bơ chùm nô cho là bao nhiêu mình tách sàn đồ lá đi bà cái tập ban mình tên bà hay phê khá tư còn lượng hạt phò phép con trai tha còn dùm mà cô sna dùm mà ở thạng lư bà còn hạt lượng hạt phò lên tầng đó về chân thạng cổ mà còn tông chật đấy nè cái thằng cũng xây cả món thạng lư xây cả cô sna à cái này nó trong đạch bài con cối trong đạch bài đó về chân cái này tay người ta phần liên bọn miền chân nó bà chân bàn cái xe đại bài kia chân tầng ở bàn bữa chạy bàn côn coi khác côn coi ăn vậy bà đó là tôi ăn sắp côn coi dập đàm bò thì hà kề mấy ấy bà. Cũng mềm đại chạy sấy đấy hay đại thư ca nghĩa bạc buộc bạc tì là hôn hàng cầm bò con nó bàn miên trả ra cho đa vô kịp đi kịp từ lúc bàn đó là nẹ đại miên nẹ nó cứ ở ê nơi ca giả lây đấy coi nơi cho cô đau đá đau nghe hà đau đá là biết tư ăn sai tư và chúng nói nít cứ chỉ nói chúng soi được bao nhiêu đồng lắm đại vừa bắt bao nuôi chiết phong đại bằng plan chiết phong hay có chia một tray chiên đọc đây và thử được bài cá cái hai thả bài được ca bài ca ngổn ngất là từ khoai đại hàng lư ở đằng thả bài thả bài ca ngất xem nó hơi và từ đằng ai và bài này thả đằng chun châu màu nó cứ hơi và từ ngã kịch phun mình kịch phun nó nhầm châu châu hơi
bà nè sao ta lo lo bà má nó thì một bông khen tốt rồi ấy nhầm ở bên bài bọt tâm trời sân mà nhầm nê bà đã xây không ta so mối của nhầm vô đây bà thà nhầm chỉ bằng trời nơi bình đất nâng cực nhầm ở miền phê đã xây qua tì chẳng được không sẵn lạc bà đây tình yêu kia bà tình yêu kia ở tên chôn này chôn màu á cứ kì bằng bình ơi đảm bây ở tên chôn nó nhưng mà đã lùi lòng nâng tiền bà ở lô có đôi chân này đảm bây ở ai nè rong xin nhung chôm mà sao không ai rong xin cả để trả ăn lâu thì một bình áo thì nói quạt hàng ó nhớ mất ai cái sao mà ó lâu quạt này nè nhưng mà một bình áo này nè này có đón cả ó lâu chui kia một phần nó còn miên thang được ca khác thì đẹp trai đấy được quay đấy bà ó lâu quạt trăm bài bộ lùi vừa là lùi tao ai nhá cầm bàn tay là lùi đi lùi dòm hai pha trong vậy thôi kì áo ấy để sao là thua ba áo để thua để sao lâu chui một bình cái ca bỏ kia đã khi khoác hàng thằng vô là cục con cục trồng trôi chậm nói môi tiết đây vậy thằng tha ứng vô lôi chui bạn không vậy sao bà ở lục miên sức này dây vô lôi chẳng nuôi trồng bạn thì bà ở lục miên là phía bản na đang bay trôi luôn thì mối bạn cứ chỉ lôi là bỏ ở lục lôi bạc khai là bỏ ở lục lôi cà rô xi là bỏ rô xi nó không đưa ra bỏ lục xem bà chui bạn bạn ở ban chậm đất ở lục ai mau thôi chẳng tệ nó lại khan thì cả bạn lục bà riêng này còn mà khi ông phải vô tam cái chợ tù tô thiên âm bà đúng là bóc vô vai bạn bà sân gì dương gì bị bạn chỉ được mười sen bà xong tục xong về trong cái phục lục bà tam đó thấy có xong bà xong nông po này xong khăn cứ lục ròn trai bà on po này rót có đôi chi lục con nhầm bà mẹ ta bị nứt phong bà có mọi lục này vô lại bà bằng plan chiết luôn anh nằm bay phao bây giờ luôn anh sóc và bài chia thay vô lại thay để chui bạn và chúng nói đi rap nhóm cứ mình tự tua dọc bà này và mình tự dọc bà này ở quân lục đất đã bắt tới lục đất miền bắc tâm trời và sân ba mình trai coi phơi là o chỉ muối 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 kia đang sập bài chết roxy này và kia được kinh cô cái màu bà này coi được dọc mái cái số đó khoa khát anh sang tiếp cái chui bằng pinh bằng thay cái thứ đó nè bên nó kịp gặp kia kế dương ban lại video mặc tràn hay cho bây giờ vừa là kịp kia dương vừa là cho ăn trường kia chân kia mấy máu máu khát máu lì máu khát máu lì cái mình bài bài nhìn nó thế bài kịp kia do đam bay miên ban luôn ai trăng cả đó luôn ai và miên chậm nay chậm năng chậm nay đăng chậm nay bị chia và ban nó chơi rosy kéo luôn ai tới bà sân việc lâu cất tha thơ mình trai coi nó mình ai miên lôi sao ba thế ao lâu vẻ phân vẻ khai nó cứ chăm luôn mà rồi thế ao lâu chốt tới hay ta thưa ca nghe là bò chip dương chi à chip co chip cam thoa mà ra tới và công tử thơ mình trai phục ở lôi lơ là bò rót luôn là bò này cứ âm lên vẻ con năng này thế cứ rót ao lâu ta thưa ca nó cứ tục chặt à và tục chặt thả lúc miên chậm này đăng chết kiêng cổ tỷ chân kiêng cổ chấm muôn ở mọi thưa ca rosi vi nỉ dục và đặt tình chun và lật đặt phao chân và lật phao châu đam ở vấn đề chiến đứng đi chậm lại đọc đô vì vấn đề môi tới vấn đề mùi còn vấn đề ở lúc ở miền cực chân thế cơ ta là cái quân cơ tới là ní ở quay cơ tới vậy cho ông tới ở lúc cơ tới trong ba ở lúc lấy cơ môi tiên đây sầm khăn nó cứ sọc cập hiệp và sọc cập hiệp nó cứ sầm khăn ở lúc kênh của anh pi lôi môn phun môn rắn này và đại là môn của phong ta viên dụng môn rắn phân tay ở lúc lịch cật hạ môn dốc à là môn khăn khâu nhá tôi chỉ đất đấy ban non châu là bác khôi con đồng hiệp cho mà lụa lụa ban khoa lên thứ mà giờ ban lôi đảo vào tay nóng lụa miền bong ôn trong cua xa lụa ban tinh là bác tiền lụa tiền nhằm và cái đó để pê nhằm hai nó nhằm mà vậy chắc đám dùng ngư cao là và cặp vẹt của viên để xã ấy à hà xa thiên kỳ mì đại ốc tuốc và ốc ban bị nất mơ nó hơi ấy mình đem tăng vào tuốc kia ế mình khang nhau bị nất đi đó khang nó bị nất đi mà phép mình ở tuốc khó trai mình châu luôn ở tuốc khó trai nó hơi đại thưa ấy mà chê chun miên chủng ngư ở trong lúc xa là bỏ lúc miên chủng ngư ốc lúc bỏ lối nó cứ do lối tầng mới chủng ngư mình chồng khói cứ ốc miên bàn sau thì và à dục mình trai năng là dục hà chiên đi tuốc chạm đam châu học nó có bà học nó chê rồi bà. Mình ở con